batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Rohingya zator situation, yani añára Rohingyar hálot, agor hálot ki óibo de? Añára zibá uggwá niyamot fai, niyamot ibár kodor zendila gorá forer endila no gorí de óite gile, ar añára tamam koum ek boniyore zolti azadi hásil gorá forer de óile añárattú ki gorí za forer de, añára héndila no gorí de óile añárattú ki óibo de, héndila kessú discussion. Ar Bangladecor muhajir kemot addase héndila Arkanor zobinot zinniki Musolman buli hoiyaré asé, manúic inor hálot ki óibo de, héndila kessú onorar muntu sarme hotá ókkol hoibiyum. Eçé hono bon boni, héndila uggwá buzurgo boni, uggwá activist boni aré e hotá ire rakiyum de no. Acá gorí añár hotáre buziba. Añí onorare buzaibolla kucíc gorir. Bismillahir Rahmanir Rahim. ARSA Youth Union Mojlisor mar kabil dustó ahbab, mar tamam mozlum Rohingya zati, mar ma bab, bab báiyain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Añí sobse foila e hotár uore cúru goijjum. Ji báiyain, añára Rohingya koume beca beci tokolif ókkol faiyí, ar tokolifor mazé no foribólla buli onorar muntu asé kessú añár elomore zikir gorí zair, onora e elomor kessú buzbiya solaiba buli acá ummid rakí. Añí héçe Bangladecor nam dóriyum de, lekin zikir no goríyum. Ar kessú onora thani huni buzibólla cesta goriba. Ji Rohingya koum, añára Rohingya zat barbar moka no fai, mokare faiyore añára hárai no felaiyum. E ekkán hotá. Tóile Bangladec muhajir kemor mazé honókkán ocántire no boçíbolla buli añí tamam Rohingya zati nojuwan ókkolore aroz goríyum. Bangladec muhajir kemor mazé zodi añára honókkán zodi héndila fitina fasad gorí de óite gile tamam koumor dase raitor muckil. Yani yián fura duniyar dottoror mazé dase ocánti boçíbo. Tóile añára Rohingya koumor dase dignity dase hókkor raitor dase ocánti boçí zaibo. Tóile añára Rohingya koume zibá niki refugee kemor mazé muhajir boniyore zindigir fana loiyi, e zaga yiánor mazé añára ebbáiyor ebbái dase hattá no gorí, ebbáiyor ebbái dase endilla ocánti no fosaiyore añára keéngorí tamam koum miliyore Arkanor zobinor azadore gorí fariyum de hom thaimor mazé, olfo thaimor bútore. Olfo thaimor bútore añára azadi keéngorí loi fariyum de, yiánor uore zodi añára hár fottí uggwá Rohingya zate zodi fikir gorí de óite gile, fikiror sáte zikir loi zodi añára Arkanor zobinor mazé mehénotore fucái di faijjí de óite gile, Allar dorbaror mazé añára zoldi incállah añára Arkanor zobinor kamiyabire háit fariyum. Bangladec muhajir kemor mazé honókkán ocántire no boçáiyore, héndila añára zodi Arkanor zobinolla hár uggwá Rohingya zate dase añára kodome kodome zodi soc rakí de óite gile, muhábbot rakí de óite gile, Arkanor zobinor hóbor rakí de óite gile, incállah añára zoldi to zoldi Arkanor zobinor azadi faiyum, ar azadir kúcbu yó añí zendila fair, onora héndila behétor for buli yián añí acá gorir. Kúcbu onoráttu faiti muckil óiye de óite gile kúcbu honnántu zaiyore fa ze, e kúcbu yiánore lo Arkanor zobinor, tóile nizore nize kamiyab óitte óibo, tamam koum kamiyab óitte óibo. Ar yar bare endilla ekhono deki de endilla refugee kemor mazé hodún hosra musra yar age ói giyói de, jinis inore tuli ani, falana horaf, dasana horaf, falana horaf, dasana horaf, endilla mazé tarkatirki tanatanir mazé ki ói zagói, tóile age ziín niki soli giyói, héndilla ekkán hálotore boni ai zaibói. Tóile híanottún fura Rohingya koumor dase Fura Rohingya koumor dase raitor muckil, fura koumor dase nosol hótom ónor muckil, fura koum dase nitti dase dorbodor zuron. Añára ekzonottú dase faida tulibolla buli, ekzonore luksan foóñsaibolla buli, ar dase ar zonor tokolif diyon de yián fura koumor bazaror mazé aijaibo de yián matár masosor mazé rakíba, dilor betaliyare dase onora tákiba. Arkanor zobinor mazé añára zalem Buddhiste zulum goijjé de, añárare héndilla zalem Buddhiste ibá dase héndilla zobin sára, woton sára, dec sára koum banaibolla ziyán niki plan program loil, añárare fura duniyar international levelor mazé bisiyare añárare Arkanor zobinor, Arkanor gorónor mazé refuji banaiyare rakí dase añárar iman háribolla buli itara ziyán kucíc goijjé, yián successful itarare óito no de, ekmatro Rohingya zonom freedom fighter ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army, ibar mehénot óilde Hafizullah Amirul Muminin Commander in Chief Abu Ammar Jununi. I tañr meherbani añára fura koumor asé, ar híballa añára zeddur fari heddur tolob goríyum, híballa dua goríyum, zene Bangladecor hókumot rehmotor sáte Arkanor zobinor mazé Rohingya koumor hédmot gorí faribolla buli wafes de. Ji, yiánor torofor mazé añára tamam Rohingya zati táki faida táki. Tóile e ziyán niki solmol thaim asé, Bangladecor ziba advisor Doctor Yunus sáb asé, tañí dase agagura international levelor mazé zaiyare ham ókkol gorér, Rohingyar dignity, Rohingyar azadi, Rohingya hodibá cántir amol hondilla gorí táiba de, inor foramorco ókkol, inor politic ókkol, inor analysis ókkol dase tañí gorí zar. Tóile tañí gorí zar de híyanor mazé añára fura koumottú kúci táhuro, ar añára nizore nize dase cánti rakíbolla refugee camp man añára dase beca beci kucíc gorí. Ibá yá ki añí, yá ki tui. Yián to ar ekkeda hotá lambat no zaiti, hotá yiánor gola diyum de honnán buli hoile, zokom faiyí, tokolif faiyí, duk faiyí, koumottú faiyí diri. Allar saiyóre maf gorí diyum. Añí nize nize maf gorí diyum. Añí refugee camp or mazé zodi inor bodola luwa foredde óile, refugee camp or mazé zodi giya gora foredde, añí nizore nize dase mori zaiyum goi, to koumolla luksan óde endilla ekkeda halotore añí amanot cói no goríyum, ozater kosom háiyore hoidde, Allah pakor kosom háiyore hoidde. Ar refugee camp or mazé honokkán dase Rohingya koumor right or luksan óde endilla cisore añí no goríyum. Há, mogor o manúic ibá zendilla niki Mog bagi dóilla goddar goré, manúic ibár fisali tákiyó manúic ibáre duniyaittú hoboz gorí fare. Endilla halotor mazé tákiyum hámica. Zibá niki Mog bagi boni giyé, zibá niki zalemor sáñte sóir uore furo player endilla faza manúic ibáre dase hótom gorí félaibolla duniyaittú Bangladecor hókumotore fari, ze hono torika loi fari, añára fura Rohingya community miliyare dase manúic ibá dase matá kúli no fare, gal kúli no fare, zuban kúli no fare, manúic ibáre dase Bangladecor hókumotor hábela gorí diba lage. Yar bade endilla Arkanor zobinor mazé zin niki onora añárar rishtadar ókkol turamura solmol táki Mondu elakar mazé. Manúic inor matá ma tikka dekór, manúic in Rohingya Musolman buli hoi mone gorór, manúic in Rohingya Musolman buli hoi video mazé aiyédde dekór, héndilla Mog bagi ókkolor sar, Mog bagi ókkolor mojlisor mazé tara camil ói, Mog bagi ókkolor hamor mazé involve óiyare dase onora Rohingya zatire dahár, fura duniyaire dahár. Lekin onorattú héçe saiti Rohingya Musolman héndilla lage, tara nizore nize no mane de ki añára Rohingya Musolman no. Tóile intu hotá lamba bec ódde. Intu hotá bec lamba zaiyare foriyum goi de. Tóile tara nizore nize Rohingya Musolman buli hoiyare daba no gorer. Tóile tara ham goredde zalem ókkolor sáñt diyare, ze zaleme niki hítara cíkka mazé nizor mare, nizor boinore, nizor family re, nizor ziyore, nizor attiyo egana ucce, nizor faijja ijjare, nizor dec ittare Zulum goijjé, jenosaid goijjé. Iín taráre goijjé fán nalage taráttu. Yáni hí, tará nizor koumoré zulum goijjé dé, zulum hínoré onorár muúntu dahár, endilla onoráttu elom luwa foribó. Tóile e hotár muda añáttu age age mari diya foitto nodi. Ze tarikor mazé refuji kemfor mazé onorá héndilla hálot nogoríba. Ocántiré boçáito saiba. Freedom fighter ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army ttu lamba cómoi laibo Arkanor zobinor mazé. Tuáñra koume sáñt diyó de óite gile, tuáñra koume niyamotor kodor goijjó de óite gile, incállah añára akéri thaimor mazé, olfo cómor mazé zasé Arkanor zobinor azadire añára ki gorí fariyum? Añára Rohingya zate zasé azadi zindigi ji fariyum Arkanor zobinor mazé. Héndilla añárar foddada eddadaye, foddada eddadar amolor mazé zendilla niki cántir amol accíl, héndilla cántir amol tákibolla bóli, héndilla zasé fura international levelor mazé ze maincé niki ham gorér, ze maincé niki hamoré gorér, hé maincór nosiyot óile ar Bangladecór zobinor mazé ki nogoijjó, onorá fozzat fitina nogoijjó, tuáñra betor koum de yíanor ekkán forisoy loiyaré zasé tuáñra nizor nizor azadire zasé cíni lo, zalem Briticottún. Hotá eddúr óile ikká ikká hát fañs teró dahá noforer falla, eddúr óile onorá tamam Rohingya zate buzí farer buli acá gorí. Tóile zodi endillar uore zodi tuáñra Rohingya zator guruf asó, falana asó, dosana asó, ine zodi ek awazot, ek mehnotot zodi lagiyaré, ettefak, ettehad hoó de híyanot zodi zaiyaré ham nogoró de óite gile, tóile aiyó onorá Rohingya koum Arkanor zobinor siyasotor mazé zaiyaré foóñsi giyói. Tóile Allar ttu añára Rohingya koume dase uggwá niyamot bokcíc goijjé, íba óilde Freedom Fighter ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army. E niyamor kodor zodi añára nogorí de óite gile tamam koum miliyaré, tamam koum miliyaré zodi e niyamotor kodor gorí no zai de óite gile, añárar hácor ki óibo de, Arkanor zobinor mazé ar baár decór mazé añárar Rohingya koum ki ói zaiyum de. Onorá zodi resettlement boni faijjí, endilla zindigi jiyum diri, tuáñguri zindigi jiyum diri, garir zindigi, AC karor zindigi jiyum diri, endilla hoilé faror. Tóile yián tuáñrar busiri yián, añí onorár personal life or mazé ar ki nogoríyum, ocánti nogoríyum ze. Tóile aiyó Arkanor zobinot ziín niki egana guccí añárar ristadar ókkol asé, ínor ristadar manir. Tóile manúic ínor matár mazé ehón tufi dekór, tikka dekór, ítara uggwá salam diyar aiyér. Tóile endilla zodi ehón Mog zendilla norom ói aiccé, norom uáganoré onorá dekó age, híyan ekká dahái di. Dekó de honnán buli hoilé, endilla PDF, falana F, hendilla dase u kessang messang mazé dase ziín niki fight gorér, héçe ziín niki Karen Sobbung, Meren Sobbung asé, ínoré dó dawot dedde asé, Mog bagi, hóde ítara. Ítara nize yó dár goidde asé, ende Thailand mazé, falana mazé nize nize dár goi Bangladece moka yián no der, Bangladecor zobinot gúlibolla, onorá dekór falla bara di tákedde. Bangladecor army ókkole bara di asé, Bangladecor army ókkole dase Mogoré dase, Bangladecor zobinor mazé gúlibolla no der, honóttu mumkin ói no fare. Honóttu yián mumkin ói no fare de Bangladecor zobinor mazé Mog bagi hóde íba zaiyaré dase están loi faribó de yián mumkin ói no fare. Héndilla situation nái. In situation héndilla ekkán hálot accíl de, u Sheikh Hasinar amolor mazé. Sheikh Hasinar amolor mazé, yián to abar ekkán zikir gorim de ki, héndilla ekkán hálot bonile fare. Sarme Muhammad situation or mazé. Ibá to hono zindigi gosón no táibo, ehón temporary zibá niki advisor Doctor Yunus sáb asé, tañí hono zindigi gosón no táibo. Ekkán niyamotor kodor goró onorá. Tóile aiyó, e niyamotor kodor zodi onorá sói fahámor mazé, sóicor mazé no lodde óite gile, tóile Arkanor zobinot ziín niki musolman buli hoi mone goró, ínolla Añáttu de onottú ekdin afsús laibó. Háre afsús, añárar zattu ekkán endilla ói gilgói de, Mogor fúañti táiti táiti Mog murung boni giyé goi. En hoiyére ekdin mone goillé mor nati futi óile zikir goríbo, onora bura buri ói zaiba goi de gura gura báiyain ókkol, onora óile ekdin ki goríba, e zikir inoré goríba. E hotáganoré onora gura báiyain de asé mone rakíba, zodi añí háyatte barái no fari de óite gile. Tóile yián hon hálotor thaim hén goijjé óite gile, tóile ze tarikor mazé héndilla añárar niyamotor kodor no goríyum, Freedom Fighter ARSA, Arkan Rohingya Salvation Armyr kodor no goríyum, añárar Rohingya zate, tóile Arkanor zobinor mazé ziín niki Musolman asé, e manúic iín de asé, héndilla dinottú dine, dinottú dine ki ói zaibou goi, Mogor hána háiti, Mogor lana háiti, tarallá alag alag goittí goittí, muúntu 10-15 bosór, 20 bosóror bútore manúic iínor bútore kolima no dekíba, manúic iínor matá mazé thikka no dekíba, manúic iínor mukór mazé dari no dekíba, kiyá tarar halat endilla ói zaibou de. Ekmatro tuáñra niyamotor kodor no goillé. Añára tamam Rohingya zate niyamotor kodor no gorí de óite gile ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army ttu Rohingya ókkolor army re zodi añára kodor no gorí de óite gile, ze torilla group ókkol asé, tonzim ókkol asé, inoré zodi añára kodor no gorí de óite gile, tóile manúic iín Arkanor zobinor mazé Mogottu faida tuli tákibolla añárar imanoré basaiyum, añára endilla goríyum, enkoi táibo de manúic iín, iíne de asé dore no farer, fore no farer, héndilla mazé eddin falana zagat za forer, añáre mujahidin buli tháribo, añáre ARSA buli tháribo, añáre RSO buli tháribo, héndilla hoi dari añsi felaibo, ar din endilla gorí felaibo, ar din endilla cókol Mog bagir fúañti zaibo, Mogor solasolor mazé aiti aiti manúic íba ki ói zaibo, mor báiyain? Mogor silsilar mazé aijjé. Mogor silsilar mazé zongói mani manúic íba de asé iman rakón odda beci muckil asé mor Rohingya zati. Tóile manúic iínolla beci afsúsor sáte onora Rohingya koume báfa sinta goríba buli acá gorí, beci afsúsor sáte ziín niki Arkanor zobinor Mondu elaka eriyar mazé ziín niki héndilla Rohingya zat asé, kolima foijjá Musolman asé, manúic iínor hálot ki óibo de age, añára ARSA Arkan Rohingya Salvation Army re, Rohingya koumor fighter ókkolore, Rohingya koumor mujahidin ókkolore añára zodi nakodori gorí de óite gile, e manúic iínor hálot ki óibo de, ósse aró muúntu 10-15 bosór ARSA Arkan Rohingya Salvation Army ttu thaim man zodi báñgi de óite gile, tóile añára Rohingya koum Arkanor zobinot asé de iín ki óibo de, iínor uore onora betor báfa sinta goró. Tóile híyantu aiyér de hotá ki buli hoilé, añára Rohingya koumottún zoldir mazé 2026 or bútore Arkanor azadire hondilla gorí faa de. E kúcbu hawa silsila ókkol onora dekór. Yiánor mazé añára tamam koum miliyaré añára de asé zoldi de asé azadi cíni loi zalem Buddhist Mog bagi íbattún. Incállah, añára koum zodi, tamam koum zodi ettefak ói de óite gile, ekzonor dorot ekzone buzí faijjé de óite gile, incállah, añára e azadir kamiyabi ói giyói de yián nizore nize de asé ki goró, mone goró. Nizor nizor kolbor mazé, imanor mazé biccác yián ano. Añára fottí ek bái, añára fottí ekzon group ziín niki asé, iín zodi ek cámila óiyore, ek koumolla ham gorí de, ek Arkanolla ham gorí de, ek Allah zati pakolla ham gorí de, endilla óiyore zodi añára e mehénot yiánore gorí zai de óite gile, incállah nizore nize feel gorí fariba de ki, añára azadi laikká ói giyói, añára azadi ói giyói, azadi zindigi zidde. Ziyót así yó mazé cántir zindigi zidde. Rohingya koum. Ziyót así yó mazé cántir zindigi zidde, yiánor de asé mone gorí fariba. Honókkan sual sára, honókkan ektelaf sára. Tóile hén óile mor tamam Rohingya zat, onora ek afase mehénotore gorí fariba de, yiánor kucíc yián gorí no fariba né ze, Incállah, mui ki onora hár fokti ezzone Rohingya koumor sárme de asé ettalaf no bore de héndilla Rohingya koumor cída rasta zikká asé, ikkáli are hamor gorí faribólla Allah mui edde onora toufik ata gorouk. Amin ya Rabbul Alamin.